Beth yw Comisiwn Ffiniau a Democratiaeth Leol Cymru? CFfDLC yw'r comisiwn annibynnol sy'n cynnal arolygon etholiadol yng Nghymru. Mae'r comisiwn yn edrych ar bob ward etholiadol ym mhob awdurdod lleol i wneud yn siŵr ei bod yn cynnwys tua'r un nifer o etholwyr fesul cynghorydd. Ble bynnag rydych chi'n byw, dylai eich pleidlais gyfrif gymaint a phleidlais unrhyw un arall. Mae'r comisiwn yn cynnwys cadeirydd ynghyd â chomisiynwyr yn ogystal ag ysgrifenyddiaeth ac mae arolygon yn gweithio fel hyn. Yn gyntaf, maen nhw'n gofyn am farnau ar y nifer ddelfrydol o gynghorwyr mewn awdurdod lleol a Beth ym marn rhanddeiliaid lleol fyddai'r trefniadau gorau. Yna maen nhw'n datblygu cynigion drafft ac yn ei dosbarthu i ymgynghorianynt ac maen nhw'n defnyddio'r wybodaeth a dderbynwyd i liwio i hargymellion terfynol. Yna, caiff penderfyniadau ar y argymhellion ei gwneud gan Lywodraeth Cymru. Heb arolygon etholiadol, gallai 500 o bobl bleidleisio am gynghorydd mewn un ward a gallai 1000 o bobl bleidleisio am gynghorydd yn y ward nesaf. Ni fyddai hynny'n deg ar y pleidleiswyr, y cynghorwyr, neu hawdurdodau lleol. Dyna beth mae arolygon etholiadol y Comisiwn yn ceisio i osgoi. Mae'r rhaglen nesaf o arolygon etholiadol yn dechrau yn 2023 a bydd y Comisiwn yn edrych ar bob un o'r 22 o awdurdodau lleol Cymru dros y blynyddoedd i ddod.